sultan ciu jeni vo divi dio kai hodiaŭ mi vojaĝis nenien. Mi pasigis la tutan tagon ĉi tie kun mia familio. Mi spektis kelkajn filmojn, mi manĝis bongustajn manĝaĵojn. Ĉiam estas bone kiam vi povas manĝi la manĝaĵon kiun faris via panjo. Mi spektis kelkajn filmojn, mi prilaboris kelkajn Esperanto-projektojn, sed krom tio vere mi faris nenion. Mi simple sidis en mia ĉambro kaj spektis filmojn kaj mi tre ĝuis fari tion, ĉar lastatempe mi multe vojaĝis ĉirkaŭ ĉi tiu loko. Do, hodiaŭ mi ne povas montri al vi belajn filmojn de la loko, mi supozas, jen la loko denove. Do, mi simple volas priparoli apartan temon. La temo de ĉi tiu videoblogo fakte estas demando, kiun mi ricevis antaŭ iom da tempo. Unu el miaj spektantoj demandis min, ĉu mi kredas, ke videoblogado vere helpas min plibonigi mian Esperanton. Do, mi simple volas diri, fek al vi, moskito. Do, mi simple volas diri, ke yes, ja, ĝi multe helpis min. Vi devas memori, ke kiam vi estas sola esperantisto, mi ne estas sola, mi havas kelkajn Esperanto-amikojn, sed plejparte mi estas sola esperantisto. Do, kiam vi vere estas sola esperantisto, fek al vi! Kiel vi povas plibonigi vian parolkapablecon? Nu, vi devas paroli, sed ĉu vi simple staru en via ĉambro kaj parolu al muro? Nu, tio ne estas amuza afero. Do, kiam vi videoblogas, vi devas paroli kaj kompreneble iom post iom vi trovos truojn kaj mankojn en via parolkapableco, fakte simple en via Esperanta kapableco. Kaj pro tio vi povas lerni tiujn erarojn aŭ tiujn mankojn kaj vi povas pliboniĝi. Kaj se vi iros nun rekte al miaj unuaj Esperanta filmoj, vi vidos verŝajne, ke mi multe pliboniĝis lastatempe. Mi ankoraŭ ofte eraris gramatike. Mi ofte faras diversajn erarojn, forgesis vortojn, misuzas vortojn. Vere ne gravas, tio okazas, se ĝi ne estus via denaska lingvo aŭ almenaŭ via ĉiutaga lingvo. Kion vi povas fari pri tio? Sed almenaŭ, kiam mi videoblogas, mi povas uzi la lingvon. Do, tio fakte devigas min uzi la lingvon ĉiutage, kaj tio kompreneble estas tre bone. Kaj ankaŭ estas alia afero. Kiam mi videoblogas, mi devas videoblogi pri ĉio, feke ĉio. Kaj ofte mi trovas, kiel mi jam diris, mankojn en mia kapableco, kaj mi devas lerni la vortojn, kaj bone, pliboniĝi kaj pliboniĝi. Estas alia afero, kiun mi ne diris. Kaj tio estas la fakto, ke ofte vi faras erarojn, sed vi tute ne scias, ke vi faras tiujn erarojn. Kaj kiam vi havas grandan spektantaron kiel mi, kaj esperantistoj venas de ĉirkaŭ la tuta mondo, ili povas rimarkigi al vi viajn erarojn. Kaj tio ofte okazis. Iu dirus al mi, nu, mi estas el Nederlando. Mi estas el Nederlando kaj ĉi tie ni ne uzas tiun frazon kaj ĝi ŝajnas strange en Esperanto kaj mi ĵus kontrolos la vortaron kaj tiel plu. Kaj vi misuzas ĝin. Kaj tiam mi diris, fek, mi ne scias tion. Jes, ja, vi pravas pri tio. Mi misuzis ĝin dum jaroj. Do, nun mi devas releni ĝin. Sed jes, tio povas ofte okazi kaj fakte tio helpas por plibonigi vian Esperanton. Ĉar vi ne scias pri viaj propraj eraroj. Vi simple ne scias. Kiel vi povas plibonigi ion, se vi ne scias, ke vi misuzas ĝin. Do, tio estas bona flanka efiko de videoblogado. Kaj kio alia? Jes! Amikoj! Mi havas tiom multe da amikoj nun de ĉirkaŭ la tuta mondo. Mi fakte povas vidi de mia komentejo, kiuj estas la plej oftaj komentantoj en mia kanalo, ĉar kiam mi vidas ekzemple la miniaturon de aparta esperantisto, mi vidas tion kaj diras, mi konas ŝin aŭ lin, li ofte priparolas tion kaj mi scias pri lia vivo, ĉar li diris tion, mi scias kie li loĝas, liaj problemoj kaj tiel plu. Mi simple havas multe da amikoj de ĉirkaŭ la mondo. Kaj mi supozas, ke unu tage, kiam mi vere decidis, ke mi volas vojaĝi ĉirkaŭ la mondo, mi povas kontakti ilin kaj diri, nu, ĉu vi volas, ke Ivo Dia venu al via domo? Eble ni povas fari ion kune. Ne, mi ne faros tion, sed vi povas imagi, ke vi gajnus multe da amikoj. Do, krom tio, tio estas la tri ĉefaj
Mi supposas bonaj efikoj de videoblogado, sed estas kelkaj aliaj, precipe por mi. Mi estas aktoro. Mi diris ĉi tion multe en antaŭaj videoblogoj, sed mi simple diros denove ĉi tie. Do ekzemple, mi estas aktoro. Kaj per mia videoblogo mi povas kreskigi mian spektantaron kaj kompreneble tio helpas min kiam mi volas partopreni en anglaj filmoj, ĉar ili diras al mi: "Nu, ĉu vi havas spektantaron?" Kaj mi diras: "Jes, fakte mi havas. Mi havas grandan, gigantan, tutmondan spektantaron." Kaj tiam ili diras: "Oh, fek, bone. Jes, partoprenu en nia filmo. Ni volas vin. Venu, envenu." Do tio estas bona efiko por mi. Do estas multe aliaj, sed mi simple volas diri tion por tiuj, kiuj pensas: "Eble mi faros videoblogadon en la veronta jaro. Ŝajnas, ke iu dia povas fari ĝin ĉiutage, do verŝajne mi povas." Fakte multe da homoj petas min pri tio: "Ĉu mi komencu videoblogon?" Kaj mi simple volas diri: "Jes, faru ĝin!" Ĉar nun estas la plej bona tempo, ne estas tiom multe da videoblogantoj ĉirkaŭ la mondo. Mi pensas, ke mi povas kalkuli kiom ekzistas per du manoj entute. Eble estas Justin, estas manekeno, estas la ĝemeloj, estas Barbaro, estas kelkaj aliaj. Mi forgesis, pardonu min se mi ne memoras vian nomon, sed ne estas tiom multe. Do vi povas imagi, ke se vi farus videoblogon kaj ĝi estas tute fekita, ne gravas, ĉar iu spektos vin. Ne estas tiom da esperantaj videoblogistoj. Do jen ĉio. Mi simple volas diri tion: se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi ja venos al via domo. No.